Chini tiprasani sinimong hukbai no hukumu hukbai no mukumu ungo hukbai piaba chini tiprasa kaming amsini tiprasarok kebangma bisni siming no mohaike huk haba khayei mai kailayei o mohaike no thaisomo dorampai thabosuk mogodam kailayei mohaike no huk habani bisingtei ajimung ajilayo eba chalai tongjao piaba tabukbo yakagya tiprasarok huk haba khaimani piaba mukumungkha tiprasani huk tai hukumungkha tiprasarni huk o hukni bisingtino hukumu tai mukumu teima tei koto laisawoi borok tini haino tiprasarok mo haikemangno biyal bikha bigera khangra angei huk khai chawi ma tonglai jawo piaba o tiprasa hinjanai rok tebo puru yakaglang nok manja nok gurui abo haikino kairing nok tong sanamboi borok tongoi ma tongjawo haino hai nukja phika tini khowai hangkor bai khobjak tulasikor ardi blong ni bisingo klaijak purbo rajnagar adc village riyang pholoka kameni takhuk bukhuk song nok gurui nok kiching michik mikhon gandrei tanai nogo burung khaitoni jawo borok phalani bagei piaba boroni oro khoroksa phano tabukbo thangei nukjak giyakho minister mla montri hinjagui tongnai rok piaba kwrung thayo thanglayo lama kwrui tei kwrui nok kwrui omo haikino tongoi ma tongjawo riyang buru dofani takhuk bukhuk song belekno jungja nainedi boroni mangpili tamo boroni oro jungjak Langga hor laye ugo thanglai ma phaguni habao mai su tu nei ma ajgola kheblaye gati harun kolai ma joto thansa ke haba kalai ma basak se tong thok basak se nai thok kamini korok chini kamini borok o chini hani kamiwa agini kanmu agini chamu agini tong thong nai thok tong kho Sari sal jora
thang besek nai cho kamini kolo chini kamini bororo o chini hani kamio agini kanmu agini jamu agini thang nai thang kho agini thang nai thang kho